Kaulâ Sainorina, Nèko kabulâ soro senneng. Sè èkoca' bapana Sainuri Ahmadiyah, Ma' Sainuri, ma' sapisan bân Ka' Asbi, Pa' Naila. Bilâ ellin nèko Bu Naila, Bu Naila. Nyo'on èdhi, dhân kaulâ sabellunèpon, Dek sè molja Abu Irso, Papa Zainuri, sareng jhughân Ahmania, Mama Zainuri, tor jhughân nèka sapisan sareng Asbi, Bapak Naila, sareng jhughân Lin, Ibu Naila. Bânnè Dulla, Ela. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ sè bhâdhi aparèng tandhâ pangèsto dâ' ana' pangantan, ngèrèng èngghâla ongghâ giliran, mungkin dâri mungkin lao' toron ka dâjâ. Ndung ana', ana' Sainuri. Nèmang ana' mulatika sè ghânthong jhughân na' Naila. Oh, Pa' ma' andi' niyat ngarjâ'âna dhika. Najan dhika na' bâbâ kalandhu, ana' mula sè kajunjung. Anèka niyatta eppa' bân emma', eppa' bân emma'. Ka' Abu Irso jhughân Bu' Ahmania. Wa' Asbi jhughân Olihin. Dhika so'ot sarta pèngaro na' pangantan èkarjâi. Mènta rukun famili pon ènangghâ'aghi nèko 2 arè 2 malem, wa' kowadhina Dwi Putra, Dwi Putra sè ghântheng. Parlona eppa' bân emma'na, wa' sakèra. Wa' sè seppo jhughân bâdâ Pa' Nèng bân Bapa' Munibar. Jhughân nèka Bapa' Amran. Bu' Esso' jhughân Bu' Sohena. Bu' Marbiya mo' ta' katèngghâlan. Wa' Badar Sainuri jhughân Mbah Drinaima. Nèmanga ana' Zainuri, napè polè ana' Naila. Ètèmanga dhika è rukona familina. Wa' è sotèng tantona sè semara mèso. Semara mèso. Sè èkanèyat tekajut, ka abu pon tekajut. Andi' pisana pon along-polong, sanonto pon ajhâr-jhâjhân. Ayana Naila, bân mamana Naila. Arè sanonto, malem sanonto, andi' niyat pon èkabulli ayana Zainuri. Pa' Kalèbun Aji Fathur. Nyeppowè ma' kaluwarga. Ayana Zainuri tanto arassa mamana Zainuri. Ka Asep nèko pona ngèrèm mabelli tompangan. Napè polè rowa Ka' Yanto, mo' awi pona padâ bâdâ masarè. Napè polè rowa ombana dhikana, Pa' Muni bân jhughân Pa' Amran. Rowa Ridwan jhughân Balso. Arowa Salik Sa'i, napè polè rowa Salik. Ana' bulâ na' Sainuri. Napè polè na' Naila sè raddhin. Anèko niyaddhâ sè sapona, Ka' Monè bân kalabân Bu' Esso'. Pa' Imran ta' katèngghâlan, Pa' Amran. kompoyèpon. Ka' Monè bân Bu' Kasu, kompoyèpon ana' Sainuri, ana' Sipa. Napa polè Pa' Naila, Mama Naila, Ayah Sainuri, Mama Sainuri. Bhungana sampèyan tadâ' padâ, sè sabisan padâ apolong, Pa' Naila, Pa' Sainuri, jhughân Mama Naila, Mama Sainuri. Kaji Masku ghânèka pona ngèrèm, napè polè Bapa' Sora, bâkkèlèpon dâri Bapa' Vicky sè bâdâ è Jakarta, sakalangkong pangèstoèpon Pa' Sora. Maènga' kaulâ ka sampèyan, Pa' Naila, Mama Naila, abhisan torè parokon bân Ayah Sainuri, Mama Sainuri. Karna maènga' cara panèka, Pa' Naila, Pa' Sainuri, bâk abhisan bânnya' fitna, Sè sabisan sampèyan mon padâ langkong, Pa' Naila, Pa' Sainuri. Tanto ana' Sainuri, ana' Naila sampè' tekka. Ana' Sainuri bân ana' Laila. Sanontok dhikana koca' ghi' bhâbhâkalan. Sè ajhânjhi rèng seppona sanonto nèko adhâkka. Ta' kèra-kèra pèkkèran. Tantona ta' kèra-kèra pèkkèran. Abu ayana Sainuri. Abu ayana. Makèrèm 50.000. Oca'na ma'ap ta' bisa molè, Lè' Abu sakonè' jhâ' kopalang. Ma' èkennèng ka bâ'na Lè' Aman bâlânjhâ. Tarètan manawi sè kumis raconna pon marè ngèrèm. Mandhâri ayana Rudi jhughân rowa marè ngèrèm. Tarètan Dainur bân Alisa Pisang jhughân marè ngèrèm. Rowa Rama Irsan Sanonto jhughân ngèrèm-ngèrèm. Nèko iyâ dhâri Parenduan jhughân ngèrèm. Lè' Abu tantona senneng, Mamana Zainuri, rowa Atmawan jhughân pon ngèrèm mojhi. Ana' bulè Sainuri, na'. Èkoca' dhika ana' abhâkalan sè ghântheng sè raddhin Naila. Patoro' oca'na dâ' eppa' bân emma'na. Ollè senneng dhika kaodi'ânna, kaodi'ânna ana' bulè. Pa' Kalèbun Aji Pa' Ong ngèrèm jhughân ka Matrawan, Lè' Rudi ta' ngatèghân. Lè' Marsudi. Ka' Atmawan ta' katèngghâlân, ghânèka tarètan Syahri ngèrèm jhughân Ka' Latif. Anèka Gus Nadi Suwagi bâdâ dimma? Ramane Sam ongghâ jhughân nèbâri, ongghâ jhughân Ka' Akbar. Bâdâ salam anèka dâri Pa' Piki. Lè' Abu papana Sainuri. Saporana ta' bisa palèman dâri Jakarta sè ghântheng. Coman abâkkèlè dâ' Pa' Sora, pamojhi dhika pakasennengngan. La-bhâlâna padâ ngèrèm, na', anèka sakè'. sapèsan kaabuka'a sakè'. Molaè lambâ' sè èkajhânjhi-jhânjhi. Wa' Suwâghi pon marè ngèrèm. Napè polè nèko Ka' Rofi pon ongghâ jhughân. Ghânèka Pak Samsul pon ngèrèm malè. Napè polè Pak Sora, tarètan iyâ pon ngèrèm. Molaè lambâ' sè èkalèna-lèna kaabu'â Sainori. Malem samangkèn pon tekka ongghu, ongghu. Pak Amran nèka kompoy èpon kom. Napè polè ana' Sipa, sanonto dhika èkèjhungngaghi nèko Mat Awan calon kerja 2019. Ka' Mujib ghânèka pon ongghâ jhughân, jhughân. Malem sanonto dhika pon arassa pon padâ èkèjhungè kè-na'kè. Sè èkajhânjhi sè sapèsan ter ta' asa'-pèsa'a kaabuka'a sakè'. Along-polong pon padâ ètekkanè rèng molja. Sè sapèsan madâ' parokonan. Ma' kantos pottrana sampè' akabinako. Sanonto dhikana pon apabakalan. Moghâ dhika mandhâr pastèya Sainori. Napè polè Durama Irsun. Tarètan dârâ sota' katèngghâlan, nèko ngèrèm maju jalaku. Bilâ Baihaqi tantona ayana Novel. Napè polè ghâruwa jhughân Pak Sora, Pak Sora. Napè polè tarètan Madari, Ka' Madari. Bilâ Dainor bân Ka' Ali, ghânèka pon marè ngèrèm ka Abu. Wa' Suwâghi pon marè ngèrèm. Napè polè Ka' Adban ghâruwa pon marè ngèrèm-ngèrèm. Ana' bulâ Sainorina ngabâs dhika bilâ èjhejjhâr bân bhâkalla Naila. Laju èman sè ta' jhudhuwâ kompoy bulâ. Mon anèka la-bâlâna dhika kè-na'kè, èabâssaghi pon padâ kompak-kompak. Wa' Pak Yayu dâri Podai. Pak Ayu, sampèyan pon ngèrèm jhughân Pak Ayu. Jhughân bâdâ pessen dâri Ka' Ridwan ka Abu. Dipa' jhughân pon bâdâ, kèng èstona dâ' kadhika Sainuri ana' bulâ. Dhu è dimma ghârâ' pottra Sakèra? Napè polè aghârâp top-ngontop? Sè èkajhânjhi pon padâ tekka ayana Zainuri. Pottra sè duwâ' ajhâr-jhâjhâr tantona pon padâ cocok ayana Naila. Rowa Kadir, Warsa pon ngèrèm Bu Karso, nyalan karjana ka Urban Family. Arowa bâdâ ayana Zainuri mamana Naila, sè sabisan kalambhi dhâ-padhâ. Ngamadhâri ayana Rudi ghânèka Mojib, jhughân pon padâ ngèrèm Pak Ritna. Arowa Ka' Ritnawi, jhughân Rasid Sani, Yayan Tekno napè polè Aryadi Wahyudi. Ana' Sainuri, tor padâ ajudhu. Arowa Pak Abel Ernawan, mabâli tompangè. Arowa Nimawi jhughân kèya. Saranawi Ansori ta' katèngghâlân. Lè-bâlâna bânnya' ongghuna. Rowa sè dhâri rompen napè polè dhâri tungke' padâ apolong. Bân camara bân ra'as dhâddhi sèttong, sèttong. Nèka manawi sè andi' ghâp kumis racun, anèka jhughân pon mabâli tompangan. Kita goyang lagi, bro. Napè polè ma' rowa sè dhâri jhâbâ, sè molja rowa dhungan Pa' Amma. Mas Riwan jhughân pon padâ bâdâ Mas Riwan. Dhâri èstona Ka' Marwati padâ ngèrèm. Sè sapolo Ka' Morawi padâ long-polong. Ayana Zainuri tanto arassa, ayana Naila. Èpojhi tor padâ ajudhu. Sè èkanèya Rjat rokona famili, Soteng Sumarmi, Semakuare Dwi Putra, sè èkanèya pon padâ teka-teka. Wa' Mat Salile mabâli tompangan, jhâuna dhâri Nyabâkan. Jhughân sè dhâri Podai, sè dhâri Jhâbâ, ngèrèng sè ongghâ, nèka ana' Sainuri jhughân Naila pon Sè dhâri Jhâbâ, sè dhâri Podai, Gili Iyâ, nèka sanonto padâ. sè dâ' katèka. Ana' ghulâ Sainori, jhughân ana' Naila. Sajân tèka na' ma' bhâbhâkalan sè ghândhâng. Tor tolong sasampèyan kabbhi. Tarètan Sahuri, jhughân mabâli tompangan. Marghâna ghânèka pon marè akarja rasmi. Coma sakèng dâri èstona Ka' Mat Sali. Sajân jhâu dâri Nyabakan Tèmor nèko alongghu jhughân. Ka' Santoso jhughân nèko pon ngèrèm Sujib, sanonto pon padâ bâdâ, bâdâ. Wa' Masari la jhughân bâdâ Atmawan ka Atmawan, sakalangkong kaulâ pangèsto. Pangaro ongghuna tinggal bâlâna bânnya' dâteng-dâteng. Mon anèko, Lè', ayana Yuyun, Ka' Samsul, bâdâ Ka' Riwa, Ka' Riwa. Ènangka'aghi rokonna famili. Satèya rowa semmar mèsem. Niyatta padâ èkabuli, rèng seppona padâ senneng. Rèng seppona na' dhika padâ senneng, ana' bulâ. Mon arèka ellè' akrab top-top. Anèko ngèrèm ma' li-bâliyân pèssèna wa' èsolor. Rakwani ma' Dwi Putra. Tantona ghânèka Ummi Nur Hasanah. Ngontop-ngontop jhughân sakèra. Pa' Morah wan nèko Sumennebân, Lè'. Citra Mandiri. Janjina pon padâ tekka. Sabisan along-polong padâ samporna, Lè' Abu. Nèko Pa' Morah wan ayana Didi. Ka' Morah wan ghânèka bân Kusnadi. Ghânèka padâ mabâli tompangan. Tarètan Ripin, Ka' Samsul, ghânèka pon ngèrèm Ka' Suwarmo. Duka rowa sa'wan marè nabur pèssè. Sudarse. Anèko lè-bâlâ pon padâ ongghâ. Ta' èngghi Pa' Morah wan. Ta' katèngghâlân. Ghânèka Ripin, Ka' Samsul sakalangkong pangèstoèpon Pa' Monang wan. Wa' agrontop-ngontop lè' bâdâ Rinawi. Bilâ Rasid jhughân Sanit, Yayan jhughân Tekno Haryadi. Karowa Ka' Kaeno ta' katèngghâlân. Ali ngèrèm jhughân Ka' Ahmawan. Pa' Aripa lè' jhughân Rama Irson. Ka' Suwaki ta' katèngghâlân, tèngghâlân Wa' Wahyudi. Sennengnga tadâ'. Sarnawi wa' Nawawi, Nehmawi jhughân, iyâ. Mona karowa nongana Ka' Rèbân, napa polè karowa Ka' Ali, Ka' Samsul. Napa polè karowa Ka' As'ad? Sè èkajhânjhi pon padâ tekka Ka' Abu. Malem samangkèn ta' parcoma sè anèyat-nèyat. Kita goyang lagi, bro. Ra' Pausan, pon marè ngèrèm ka Haji Pak Rima. Nèka kretana Dainur jhughân pon ngèrèm. Nèka Dainur ngèrèm li-bâliyânna ka Abu. Tantona pon padâ ngèstowaghi ka Abu. Mon arèka lè' ta' mayu tawa bâli tompangan. Geptep ngontop wa' pon padâ bâdâ, putra sakèra ta' katèngghâlân. Nèko Ka' Ali ngèrèm li-bâliyân. Napa polè karowa duwâna Ka' Tèkman dâri Pencamaran. Nèko Ka' Ali jhughân bâdâ duwâna Ka' Riwana. Napa polè karowa Pak Sora pon marè ngèrèm. Karowa sotengnga tantona sè semara mèsem ka Abu. Ètèmang è attas panggung rukun famili-famili. Mon arèka tarètana sokkor mabâliyâ tompangan lè'. Marè nangka' rukun famili sè raddhin. Napa polè wa' bâdâ sè molja Ka' Latip, sè marè nangka' rukun famili Pak Maso. Ghânèka tarètan mayu tolè Abu, mabâli tompangan. Dâ' kadhika, dâ' kadhika sè ghântheng. Mara ghânèka Sugi Kaji Masku ngèrèm dukalèna, ma' ngèrèm dukalèna Pak Ripa. Kaji Masku. Mandhâri ayana Rudi ngèrèma polè Gus Nadi. Anèka Ansori putra Sakera. Sè adhukung nèko parlona ayana Sainori. Mèla Ka' Asbi wa' bhisan binè' ayanana. Ila, la ilaha. Duka nèko Kaji Masdu sakalangkong. Iyâ, Masku. Iyâ. Aparèng 50.000 sakalangkong paparèngèpon sè molja. Anyo'ona du'aèpon ca'èpon Lè' Abu. Ana' Sainori mandhâr jhudhuwâ sè molja. jhughân pon ngèrèm. Jijawari nèko Bahri, Sahri, Suhairi jhughân padâ bâdâ, Fauzan rowa ngèrèm polè. Napè polè ghâruwa Pa' Ripa, Tarètan Rizzo. Kita goyang lagi, bro. Nèko Iwan Lè' empon ngèrèm. Napè polè Bapa' Ripa ngèrèm pangèstoèpon Pa' Ripa. Sè dâri Jhâbâ nèko jhughân padâ kompak. Terro ngabâsa pangantan ati kana' Sainori. Saè jhughân duka jina masku. Alè' Sahri, Pa' Buhatun pon marè ngèrèm. Tarètan Siwa, jhughân nèko pon ngèrèm. Pa' Haji Masku jhughân marè ngèrèm. Pa' Haji Masku Ali. Ka' Monèbân. Sakalangkong Pa' Ripa, ma' paparèngnga. Ètarèma la bân senneng atè rowa èdhi kita ngèrèm. Jika hor, bos-bos lèna rowa jhughân ngèrèm Siwa. Mon anèko nongana Ka' Siwang, napè polè tarètan Kos Nadi sè èkajhânjhi molaè sabbhân Ka' Kus, Ka' Abu. Malem sanonto pon tekka ongghu-ongghu. Haji Fathul nèko pon ngèrèm polè. Napè polè Bapa' Rahmat. Bilâ niyat èlakonè Ka' Abu, mon tantona ta' andi' otang jhânjhi-jhânjhi. Asainori. Ka' Monè bân Asro bhunga, tarètanna bulâ. Napè polè, Lè', Haji Coy ghânèka ponongka suwagi. Napè polè Alè' Saheri nèka ngèrèng jhughân. Ta' katinggalan jhughân tarètanna bâri', Lè'. Napè polè Rama Anwar, sakalangkong pangèstona Kaji Masku. Abit kaulâ ta' apolong Kaji Masku, atè kellong tadâ' padâ. Sakalangkong adu pangèstoèpon. Ma' sarat sampèyan marè pangèstona. Pa' Monè bân Wa' Koca' sè seppo. Embana ana' Sainori, pabhâkalanna padâ jhâ' co-ngoconè. Sè kaduwâ pamèntana pon ètoroti, ètoroti. Pa' Monè bân èkoca' sè seppo, maosa dhika pon ngèrèm polè-polè. Arowa Fauzan ngèrèm li-bâliyân, aberri' pèssè lako sapolowan. Mon ghânèka dhâri sennengnga rèng akanca, mo'abi monawi sanonto pon padâ alo-polo. Napè polè rowa ayana Firdan, Ka' Asip mabâli tompangan sè sabbhâr narèma. Ko' Rama Abdul Edi jhughân pon ngèrèm dâ' Bilâng polong Pa' Monè bân sapolo senneng ongghu. Sè sapolo cè' bhungana, sapolo tanto cè' bhungana, cè' bhungana. Akalambi kembhâng malatèna, malatè tantona ro'om, pabhâkalan terpadâ bâdâ jhudhu pastè. Sè pabhâkalan Naila madhu manyèttong Sainori. Tarètan Ridwan, majhâdhi'na Sainori sè dhâri Jhâbâ, nyombhângnga ongkos alodrok samalem-samalem. Pa' Monè bân Koca' sè seppo, kendhellè nèng ghuwâ sa' pasra'anna. manawi pèssèna pas èsolor, bhâbhâkalana pacekka' jhânjhina. Sè abisân ayana Naila, pakon rokon ayana Zainuri. Dhika bhâkalana pakon rokon jhâ' atoro', dhika tètènana orèng-orèng. Rowa Ka' Bari, pona padâ bâdâ. Along-polong sè 10 ayana Naila cè' kompakka. Tana èdhi, pona marè ngèrèm dâri sennengnga Bestika apangantan. Dhika pon marè ngèrèm, along-polong padâ jhâ' nyarè laèn-laèn. Nèko Ka' Asmoto jhughân pon ngèrèm. Bâdâ apangantanna 10 padâ nyaksè'è. Rowa èsoting tantona sè semara mèsem ayana Zainuri. Nèko kaghâbâyna di-budina. Nèko Ka' Abu jhughân bhisanna Ka' Asbi. Nèko nyamana. Atong-rontong ma' padâ Nèko Radilan sè ghântheng, Lè' Ratrèt. Putra Sakera, Sakera. Nèko padâ salam dâri Ka' Mat Sali, kaator dâ' Rinawan sè ta' kennèng ghâlâi manossa. Nèko salam dâ' Ka' Asbi. Padâ Aski Lè' Abu, tantona arghâna padâ rang-larang. Nèko Atmawan, Lè', la bârâmpa anduwi, la bârâmpa anduwi. Pajhât akor èkoca' ghânèka sèttèlanna. Terro dhâddhi na'-kana' sè pèngaro. Patoro' oca'na dâ' eppa' emma', ana' ghulâ sè kaju. Ètèngghu pangèstona, Ka' Monè bân ataratan dhika bân bulâ sè molja. Bâ' è kemma. ka'dinto bisaos acara tèmbangan mantan malem mangkèn atas nama ana' abu, ayah dâri Sainori, jhughân ana' mama, mama dâri Sainori, bânnya' mator sakalangkong dâ' sadhâjâ la-bhâlâ sè ampon aparèng tandhâ restu dâ' ana' Sainori jhughân ana' Naila. Tor jhughân du'a dâri sè molja Bapak Haji Mas'udi, kong-langkong sakanca rukun pamili anglèbâdhi bhâdhân kaulâ. Ana' Sainori jhughân ana' Naila, bâdâ'â jhudhu bâris dhunnya kantos dâ' akhèrat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ghân ka'dinto bisaos, summa assalamualaikum warahmatullahi.